Adam, we will play tennis as well. I will defeat you. What do you say? Adam, we will play tennis as well. Adam, نن به مونږه د ټینس لوبه هم کوو. I will defeat you. زه به تا ته ماتې درکوم. defeat ویل کېږي ماتې ورکول. What do you say? ته څه وایې؟ You cannot defeat me. I am a good player. You know that. You cannot defeat me. ته نشې کولی چې ما ته ماتې راکړې. I am a good player. زه یو ښه لوبغاړی یم. player ویل کېږي لوبغاړي ته. You know that. ته په هغه باندې پوهېږې. Ella. Adam is right. He is a good player. You cannot defeat my brother. Ella, Adam is right. Adam بالکل صحیح دی. He is a good player. هغه یو ښه لوبغاړی دی. You cannot defeat my brother. ته نشې کولی چې زما ورور ته ماتې ورکړې. I wish you could understand my feelings. I love you, Adam. You are just mine. I wish کاشکې. I wish مطلب دی کاشکې. You could understand my feeling. تا کولی شوی چې زما دغه احساسات باندې پوهېدلی شوی. feelings ویل کېږي احساساتو ته او understand ویل کېږي پوهېدلو ته. I love you, Adam. زه له تا سره مینه کوم Adam. You are just mine. ته یوازې زما یې. Adam, this lake is very beautiful. Shall we play tennis? Adam, this lake is very beautiful. دغه جهیل ډیر ښایسته دی. lake ویل کېږي جهیل ته او beautiful ویل کېږي ښایسته. Shall we play tennis? آیا موږ به د ټینس لوبه وکړو؟ Yeah, sure. I will defeat you, Ella. Yeah, sure. هو یقینا. I will defeat you, Ella. زه به تا ته ماتې درکوم Ella. Lily, you can join us. Can you play tennis? Lily, you can join us. ته کولی شې چې له موږ سره ګډون وکړې. join ویل کېږي ګډون کول. Can you play tennis? آیا ته کولی شې چې د ټینس لوبه وکړې؟ No, sir. I cannot play. I don't like tennis. No, sir. نه ښاغلیه. I cannot play. زه لوبه نشم کولی. I don't like tennis. زه ټینس نه خوښوم. Adam, why are you forcing her? She does not want to play. Adam, why are you forcing her? ته ولې هغه مجبوروې؟ forcing ویل کېږي مجبورول. She does not want to play. هغه نه غواړي چې لوبه وکړي. They both look good together. Ella is a nice girl. They both look good together. دوی دواړه ډېر ښه ښکاري یو ځای. together ویل کېږي یو ځای ته او both ویل کېږي دواړه. Ella is a nice girl. Ella یوه ښه جینۍ ده. I think Ella likes my brother. I think زما په فکر Ella likes my brother. Ella زما ورور خوښوي. What do you think, Lily? Does she like my brother? What do you think, Lily? ته څه فکر کوي لیلی؟ Does she like my brother? آیا هغه زما ورور خوښوي؟ I don't know, madam. I am going to see that lake. I will be right back. I don't know, madam. زه نه پوهېږم madam. I am going to see that lake. زه به هغه جهیل ووینم. صحیح ده. I will be right back. زه به بیرته راځم. Adam is not mine. I have to forget him. I have to take care of my baby. Adam is not mine. Adam زما نه دی. I have to forget him. زه باید هغه هیر کما. forget ویل کېږي هیرولو ته. I have to take care of my baby. زه باید د خپل ماشوم خیال وساتم. take care ویل کېږي خیال ساتل. Cora madam likes Ella. Adam will marry Ella. She is rich and beautiful. Cora madam likes Ella. Cora madam چې د هغه Ella خوښوي. Adam will marry Ella. Adam به له Ella سره واده کوي. marry ویل کېږي واده کول. She is rich and beautiful. هغه مالداره او ښایسته ده. rich ویل کېږي ملګرو مالداره. Cora madam helped me a lot. I cannot be a disloyal. Cora madam helped me a lot. Cora madam له ما سره ډېر زیات کومک کړی وو.
I cannot be disloyal. زه نشم کولای چې بې وفا سمه خاین سمه. disloyal ویل کېږي ملګرو خاین ته بې وفا ته. Lily, my darling. لیلی my darling. لیلی زما محبوبې. darling ویل کېږي محبوبه. Adam, sir. What are you doing here? Please leave me alone. Adam, sir. Adam ښاغلیه. What are you doing here? ته دلته څه کوې؟ Please leave me alone. مهرباني وکړه ما یوازې پرېږده. ملګرو leave ویل کېږي پرېښودل ته او alone ویل کېږي یوازې. Lily, why are you ignoring me? Please don't do this. Lily, why are you ignoring me? ته ولې ما نظر انداز کوې؟ ignore ویل کېږي نظر انداز کول. Please don't do this. مهرباني وکړه داسې مه کوه. Please, sir. I cannot marry you. I am just a housekeeper. Please, sir. مهرباني وکړه ښاغلیه. I cannot marry you. زه نشم کولی چې تا سره واده وکړم. I am just a housekeeper. زه یوازې یو خدمتګاره یم. د کور ساتونکې یم. Your father hates me. He will not accept me. Please try to understand. Your father hates me. ستا پلار له ما څخه نفرت کوي. hate ویل کېږي نفرت کول. He will not accept me. هغه به ما قبوله نه کړي. accept ویل کېږي قبلولو ته. Please try to understand. مهرباني وکړه کوشش وکړه چې پوه شې. I will convince my dad. I will accept your baby as well. I cannot live without. I will convince my dad. زه به خپل پلار قانع کړم. convince ویل کېږي قانع کولو ته. I will accept your baby as well. زه به ستا ماشوم هم قبول کړم. I cannot live without you. زه نشم کولی چې ستا نه بغیر واوسېږم. You. Do you love me? Please tell me the truth. Do you love me? آیا ته له ما سره مینه کوې؟ Please tell me the truth. مهرباني وکړه ما ته رښتیا ووایه. truth ویل کېږي رښتیا. Truth. Thank you for this wonderful picnic. I enjoyed it. Thank you for this wonderful picnic. ډیره زیاته مننه د دې wonderful مطلب په زړه پورې پکنیک لپاره چکر لپاره. پکنیک ویل کېږي چکر ته. I enjoyed it a lot. ما له دې څخه ډېر زیات خوند واخیسته. A lot. Ella, I want to ask you something. Do you like my brother? Ella, I want to ask you something. زه غواړم چې تا څخه د یو څه پوښتنه وکړم. Do you like my brother? آیا ته زما ورور خوښوې؟ Brother. Yeah. I love him a lot. I think he also loves me. Yes, I love him a lot. زه له هغه سره ډېره زیاته مینه کوم. I think زما په فکر he also loves me. هغه هم له ما سره مینه کوي. Oh my God. Really? I am so happy to hear that. He also loves you. Oh my God. زما خدایا. Really په حقیقت سره I am so happy to hear that. زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې دا مې واورېده. happy ویل کېږي خوشحاله کېدل. He also loves you. هغه هم له تا سره مینه کوي. Yes. He wants to marry me. He cannot live without me. Yes, he wants to marry me. هغه غواړي چې له ما سره واده وکړي. He cannot live without me. هغه نشي کولی چې له ما څخه بغیر واوسېږي. Please don't tell him about our conversation. He is a little shy. Please don't tell him about our conversation. مهرباني وکړه هغه ته زموږ د خبرو باره کې هیڅ هم ونه وایي. conversation ویل کېږي خبرې اترې. He is a little shy. هغه لږ شرمېدونکی دی. لږ شرمېږي. shy ویل کېږي شرمېدل. Don't worry. I will talk to my dad about you. I am very happy today. Don't worry. پریشانه کېږه مه. I will talk to my dad about you. زه به له خپل پلار سره خبرې وکړم ستا باره کې. I am very happy today. زه نن ډېره زیاته خوشحاله یم. Adam is yours. I promise. He will marry you. Adam is yours. Adam ستا دی. I promise. زه وعده کوم. promise ویل کېږي وعده کول. He will marry you. هغه به له تا سره واده کوي. Thanks, Cora. You are my best friend. Thanks, Cora. مننه Cora. You are my best friend. ته زما یو ښه ملګری یې.
If you liked this video, please subscribe to my YouTube channel and watch this next video. I know you are going to love it.